And before now, we suppose join Abisola Richard, and right now she dey on the line, and she be child book author. Abisola, we dey greet you this evening. Thank you, my sister. Thank you. Good evening, oh. Good evening. Good evening, everybody, oh. You welcome inside our news. As COVID-19 don dey declared as a global pandemic, and as we dey continue to navigate this matter sharply, wetin be the koko wey parents suppose do to take stay informed about the virus and the effect wey e get on children? Thank you, my sister. Parents suppose dey read, make they dey see wetin dey happen for news. The koko be say make they dey wash their hands, make they dey teach their children to wash hands. Okay. World Health Organization dey wey dey give information. NCDC too dey try. So make they dey read news, make they dey encourage their children, make they dey wash hand well well. Wash hand before eating, wash hand after. Oh, But the important thing be say parents, make they dey read. Make they know say the thing no dey o, e no fit touch them, e no go touch anybody. But make they know wetin dey happen. Okay. Okay, for the most of the lockdown, na closure of schools, and with some schools and parents, they still dey try to do e-learning around this time. So wetin be some of the things wey parents fit make their pikin do so that they go fit catch more fun and in the process still learn some other new things? Yes, very good. Many, many groups dey online now. Okay. YouTube get video, internet dey, plenty video on how to do many things. As the children dey for house, opportunity don reach to learn to bake. They fit check online, learn all those things. Make they arrange the learning well well for the children so that the children no go tire for learning, because na from play children dey learn. Make they arrange am for the children, put timetable if possible. So the children go fit know, say, okay, oh, time to learn. They check online, bring new, new things wey the children fit dey use, dey learn. Okay. Learn to sing, learn to play instrument, learn to bake, learn to cook, learn to do many things at this time. Okay. So which way the child psychology fit do to take maintain balance on top of mental plus physical well-being? The way children be, no be like the way adults be. Parents go calm down for the children. They go allow children be children. No go dey force them, go dey, you know, think say as dem dey think, na so children dey think. Okay. They go give time to talk to the children, ask them how you dey, how you dey feel. I know say you wan go back school, how you dey feel? As I talk before, make they put time for everything. Children, they enjoy playing. Even from playing, they fit learn. So they could give allowance to schoolwork, allowance to playing, even allowance to talk. They fit talk, sit down, no be everything dey noise, gra, gra, gra everywhere. Sit down with them, look them for eye, how you dey? Make they tell you wetin dey on their mind, because many things dey run through their mind. As they do adults, they also dey do children. So opportunity suppose dey for that back and forth, you know? Okay. Look me, I look you. In this time. Okay, to still help parents, they interact constructively with their children during this time of, say, because everybody dey house like that. So wetin you go suggest as practice for healthy parenting to get through the crisis? Your last word on top this matter. Okay, so the advice wey I go give be say, time for self-care. E no easy. Nobody know everything. So time for self-care. Even as the children, parents, they plan the children time. They too go plan their own time. Time for self-care. Okay. They too suppose dey learn about this thing well well, this hygiene thing. Because if they no know am, they no go fit teach the children. Children, they know when parents dey buga them. Na true. They suppose know well well how, you know, the thing they do for body before they go dey tell the children. So parents too suppose take care of themselves, understand wetin dey happen for the area, and na that one wey they, na wetin they get for body they go fit use teach the children, fit manage the children, because everybody suppose care for themselves. So even as they dey comot, they dey work, they go come back, wash hands, take bath before they, you know, begin another activity of, okay, how your day, wetin you don do, wetin you na do today. Because as parents be, they too be human being. Children too need the parents to be fully together. Okay. In these times. Yeah, very important. And we too, we get material wey we fit pass on to Plus TV. So if anybody need knowledge on this hygiene, wetin be hygiene, wetin, dem just dey talk hygiene, hand hygiene, wash hand, sanitize hand. We fit give, the information go dey very clear for them. So they go use am too in this time to help themselves and to help the children. Wow. Thank you so much. You give us a lot of information wey go help children and parents for their house, and during by this time. Thank you so much and make you get better day. Thank you. Yes, so, and to still join us via Zoom, na Pastor Susan Adegbongbe, wey be group coordinator, and she be children pastor for one of the leading churches for inside Obodo Naija. Pastor Susan, we dey hail you this evening. Good afternoon, all my people. How una dey? Thank you so much say you join us on top news. Thank you so much say you join us on top news today, and happy Children's Day to all your children dem, and wey you dey teach many, many things. We know say you dey do a lot of things for children, and you be person wey be children expert, and you know everything wey children suppose need at a particular point in time, the way you dey coordinate children. So far, during by this time, wetin you fit tell us on how children suppose dey kajad with their parents? Well, thank God for this opportunity, because me, I think say this time wey COVID-19 give all of us for this lockdown, na the time wey we suppose take know our children more. Ah, true. E just be like say na God just give us this time. Most parents, all of us, dey run, dey comot go work, dey comot go where we wan go. We no dey get too much time for these children. As this COVID-19 lockdown come dey now, na opportunity for everybody. Make you take know your children well, well. Early morning when una wake up, call all of them together, make una pray together. I say no be children no get school wey dem dey go. All the school wey dem dey give them work for on top Zoom or on top WhatsApp, e get time wey dem dey do am. So na now you go follow your children, know as dem dey close to God reach. Okay. And if you see where you know say e no dey complete, e go help you. So I see this time of us. Okay. So, as everybody dey house, wey be say children no come get chance to come inside church, come learn many things wey children church dey teach them. How una take reach out to children by this time? For our own ministry wey I dey, Christ Embassy, we get online service wey we dey do for children. And because we know say children no be like adults, so we go do small, small video for them, 10 minutes video, wey dem dey watch. So all the pro class teachers go do video, and the parents will send to parents on WhatsApp, dem go play for them. So for them, e go just be like say dem stay church. Okay. We do worship inside, we do the Bible reading as we dey do am, we do the prayers we dey do am, confession, everything wey we dey do for church. Okay. That's what we dey do online. So the children no miss, unless their parents no help them, give them phone at that time, make dem listen. And because e dey our WhatsApp, e no get time. E dey there all day. So if you no fit play am the time wey church dey on, after church, you fit play am when you get time. But help the children, make dem hear the word of God. E dey very, very important. Psychology, na so e dey affect children too. Okay. You know, so, yes. Thank you so much, Pastor Susan, for this information wey you give us like this. E go a long way, and I'm sure say parents plus pikins dem, dem hear every, every, and dem go learn from am. Thank you for your time, and make you get better day. Thank you so much. God bless you.